マのプーさんはクリストファー・ロビンに風船が欲しいと言いました。風船なんか何に使うの？蜂蜜取るの。風船じゃ蜂蜜は取れないよ。取れるよ。確実なところまで取り蜂みたいにつけてください。まあ大変だ。俺様は世界一の虎はずんだからだ。おしゃれな尻尾ぴょんぴょんどんどんジャンプする世界一の虎は俺一人俺一人。Three lifelines extending help to those in need. Two passion potions that love and romance may spread. Pumpkin cake はいかが？この日のために僕は本当に頑張ったんだ。みんなの喜んでいるか？恋の始まり、あなたと過ごしたワイキキの浜で優しく
Again, and by then it's like 7:15. I'll be up, or maybe 2 or 3. I'll add a few new paintings to my gallery. I'll play guitar and knit and cook, and basically I'll keep wondering if one day I want to say, when will my life be changed?
冒険に出発する準備はごめんなさい、この雄大なアフリカ大草原。でも記念にしまうみんな心配そうじゃないですか。それもそのはず、本日のライオン一回特別招待客はシマウマさん、明らかに嬉しそうではありません。しぶしぶのシャツ着てる方、今すぐ来るで早く。あら、あの方たち、昨日の私のお客さん、私がお守り忘れちゃったばっかりにもう飛んだ際なんです。ごめんなさい。皆さんラッキーですよ。今日ちゃんとお守り持ってきましたからね。皆さんのうちの半分は無事に帰れます。
Why, today is my birthday! And
luggage from the box with the lamp flashing. Thank you for using